Iis demo exactis perfecto munere divae devenere locos laetos et amoena virecta fortunatorum nemorum sedesque beatas. Largior hic campos aether et lumine vestit purpureo, solemque suum sua sidera norunt. Pars in graminis exercent membra palaestris, contendunt ludo et fulva luctantur harena. Pars pedibus plaudunt choreas et carmina dicunt. Nec non Thrēicius longa cum veste sacerdos obloquitur numeris septem discrimina vocum, iamque eadem digitis, iam pectine pulsat eburno. Hi genus antiquum Teucri, pulcherrima proles, magnanimi heroes, nati melioribus annis, Ilusque Assaracusque Troiae Dardanus auctor. Arma procul cura usque virum miratur in annis, stant terra defixi hastae, passimque soluti per campum pascuntur equi, quae gratia currum armorumque fuit vivis, quae cura nitentis pascere equos, eadem sequitur tellure repostos. Conspicit ecce alios dextra laevaque per herbam vescentis laetumque choro Paeana canentis inter odoratum lauri nemus, unde superne plurimus Eridani per silvam volvitur amnis. Hic manus ob patriam pugnando vulnera passi, quique sacerdotes casti, dum vita manebat, quique privates et Phoebo digna locuti, inventas aut qui vita excoluere per artis, quique sui memores aliquos fecere merendo. Omnibus his nivea cinguntur tempora vitta. Quos circumfusos hic est adfata Sibylla, Musaeve ante omnis, medium nam plurima turba hunc habet atque umeris exstantem suspicit altis. Dicite, felices animae, tuque, optime vates, quae regio Anchisen, quis habet locus? Illius ergo venimus et magnos Erebi tranavimus amnis. Atque huic responsum paucis iter reddidit heros: Nulli certa domus, lucis habitamus opacis, riparumque toros et prata recentia rivis incolimus. Sed vos, si fertit acorde voluntas, hoc superate iugo et facili iam tramite sistam. Dixit et antetulit gressum, camposque nitentis desuper ostentat, hinc summa cacūmina linquunt. At pater Anchīsēs penitus convalle virentī inclūsās animās superumque ad lūmen itūrās lūstrābat studiō recolēns, omnemque suōrum forte recēnsēbat numerum, cārōsque nepōtēs fātaque fortūnāsque virum mōrēsque manūsque. Isque ubi tendentem adversum per grāmina vīdit Aenēān, alacrīs palmās utrāsque tetendit, effūsaeque genīs lacrimae et vōx excidit ōre: Vēnistī tandem tuaque exspectāta parentī vincit iter dūrum pietās. Datur ōra tuērī, nāte, tua et nōtās audīre et reddere vōcēs. Sīc equidem dūcēbō animō orēbarque futūrum, tempora dī numerāns, nec mē mea cūra fefellit. Quās ego tē terrās et quanta per aequora vectum accipiō! Quantīs iactātum, nāte, perīclīs! Quam metuī neque et Libyae tibi rēgna nocērent. Ille autem tua mē, genitor, tua trīstis imāgō saepius occurrēns haec līmina tendere adēgit. Stant sale Tyrrhēnō classēs. Dā iungere dextram, dā, genitor, tēcum amplexū nē subtrahe nostrō. Sīc memorāns largō flētū simul ōra rigābat. Ter cōnātus ibi collō dare bracchia circum, ter frūstrā comprēnsa manūs effūgit imāgō pār levibus ventīs volucrīque simillima somnō. Intereā videt Aenēās in valle reducta sēclūsum nemus et virgulta sonantia silvae, Lēthaeumque ob domōs placidās quī praenat ad amnem. Hunc circum innumerae gentēs populīque volābant, ac velut in prātīs, ubi apēs aestāte serēnā flōribus īnsīdunt variīs et candida circum līlia funduntur, strepit omnis murmure campus. Horrēscit vīsū subitō, causāsque requīrit īnscius Aenēās, quae sint ea flūmina porrō, quīve virī tantō complērint agmine rīpās. Tum pater Anchīsēs, animae quibus altera fātō corpora dēbentur, Lēthaeī ad flūminis undam sēcūrōs laticēs et longa oblīvia pōtant. Hās equidem memorāre tibi atque ostendere cōram, iam prīdem hanc prōlem cupiō ēnumerāre meōrum, quō magis Ītalia mēcum laetēre reperta. Ō pater, anne aliquās ad caelum incīre putandum est sublīmīs animās iterumque ad tarda revertī corpora, Quae lucis miseris tam dira, Cupido? Dic equidem, nec te suspensum, nate, tenebo. Suscipit Anchises atque ordine singula pandit. Principio caelum ac terras camposque liquentis lucentemque globum lunae Titaniaque astra spiritus intus alit, totamque infusa per artus mens agitat molet, magno se corpore miscet. Inde hominum pecudumque genus vitaeque volantum et quae marmoreo fert monstra sub aequore pontus. Igneus est ollis vigor et caelestis origo seminibus, quantum non noxia corpora tardant terrenique petant artus moribundaque membra. Hinc metuunt cupiuntque dolent gaudentque neque auras dispiciunt, clausae tenebris et carcere caeco. Quin et supremo cum lumine vita reliquit, non tamen omne malum miseris nec funditus omnis corporeae excedunt pestes, penitusque necesse est multa diu concreta modis inolescere miris. Ergo exercentur poenis veterumque malorum supplicia expendunt, aliae panduntur inanes suspensa adventus, alii sub gurgite vasto infectum eluitur scelus aut exuritur igni. Quisque suos patimur manis. Exinde per amplum mittimur Elysium et pauci laeta arva tenemus, donec longa dies perfecto temporis orbe concreta exemit labem purumque relinquit aetherium sensum atque aurae simplicis ignem. Has omnis ubi mille rotam volvere per annos, Lethaeum adfluvium deus evocat agmine magno, scilicet immemoris super ut convexa revisant rursus et incipiant in corpora vellere verti. Dixerat Anchises, natumque unaque Sibyllam conventus trahit in medios turbamque sonantem, et tumulum capit, unde omnis longo ordine possit adversos legere et venientum discere vultus.